vaata näeb inimene enda vormid, siis see võib olla õnnestu püsida, kuidas enne teine on. Maika ütles mulle, et ta oli lapsega tööd läbi haiglas. Mingid tingemisteed ja mingid probleemid olid ja kõik see maidu läheb. Et peate leppima sellise meie ja keskpäraste vormidega. Oleks tahtnud teha Maika vormi ka, aga no, teha, eks nädala pärast näeb. Võibolla tulevad siis mõned veel, ma ei tea, mis Usse ja Usse ja Helega ilmselt saad tulema, et see ikka vaata, kuidas siis treenid nii nädalaega vahetud enne võitlus on. Suht siukene suss on olla. Täna on veel siukene, noh, süsilisi, kuid on vähem, siis veel homme on vähem, üle on meil vähem. Et noh, ei ole väga kerge. Aga muidu seda piki poiss alla ei saa, just nägu on ka paistise paks ikka veel. Kõhu peal on ka keha pekki nii palju, et peab ikka üritama siis need süsivesikud siis mitte süüa räägivad. Kui süsivesikud ei sööd, siis saab tippvormi jälle. Ühesõnaga, pärast jõuame sinna trenni ja täna teen ise koos Mätiga bicepsid ja tricepsid. Natuke teen enne kõttuga. Vaatan, mis Sander enne teevad võibolla. Tämä on tämmöinen keipi alueensa. Olen siin HTC-mis. Kõigepealt, kui ma üldse treeni alustan ja kõht on sees, ma teen alati kõht enne. Paljud spetsialistid ütlevad küll, et ei saa enne kõhti teha, aga ma olen siia mõnd teinud. Ma nüüd tõen kõhme ära ja siis lähen vaatan, mis Sander ja Martin teevad. Gracias.
suhta tähän käykö. Maksimaalne venitus mitte. Ma juhun panna kuule. Siis talle välja. Kas sa oled juba kultuurismist lavale või? Kunagi kindlasti, jah.